Oke guys, kembali lagi ke channel Lode Afrizal. Kali ini meja anak kos menyediakan makanan siap saji ya, seperti ini. Ayam goreng ya, ayam goreng ini. Sausnya ya, ini sausnya, ini saus pedas ya, ini saus kejunya plus susunya ya, susunya ini buat hilangkan rasa pedasnya. Oke, langsung saja saya masukkan ayamnya ya guys. Nih, saya masukkan ke sini dulu. Langsung saja saya masukkannya. Mudah-mudahan saya habis ya, karena saya lapar juga hari ini. Banyak nih guys. Ntar saya masukkan sausnya satu-satu ya. Ya seperti ini kita masukkan. Oke, udah semua ya, udah saya tuangi saus tadi. Saya lupa tadi ya nunjukin ini. Ini ada apa namanya, jamur crispy ya. Saya beli di pedagang kaki lima tadi. Langsung saja saya makan ini ya. Jamur crispy. Ini ya, pakai keju suapan pertamanya. Lumayan kejunya ya. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Lebih nikmat ya ketika dikasih saus keju ini. Makannya tuh lebih nyaman. Kita kasih lagi. Mantap. Jadi dibalik saya makan ini guys, ada juga orang yang nahan ya. Ini saya hajar aja lah. Yang penting saya kenyang ya. Dah bang. Ini ayamnya ya. Nih, udah merah, dibalut merah ya. Tapi sebelumnya kita kasih saus ini juga, ini favorit. Nih. Saya nggak suka pedas ini, tapi saya paksain demi kenyang. Ayam kedua ya guys. Kejunya pedas ya guys.
bibir sampai merah. Saya harus minum. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ntar ya guys, saya makan jamur dulu. Nggak pedas. Mudah-mudahan saya sanggup yang ngabisin ini. Masih banyak lagi nih guys. Jadi aku makan. Saya udah hampir menyerah, jadi makannya itu pelan-pelan aja ya, dinikmati. Nggak ada, ini pedas betul. Nggak pernahnya makan sepedas kayak gini. Kenapa kamu Lodi coba-coba yang kayak gini? Oke guys, sampai sini videonya. Nanti besok saya akan buat video lain, mungkin nggak makan pedas lagi ya, karena saya udah nggak sanggup ya. Kalau kalian suka sama video saya, jangan lupa kalian subscribe ya, like, komen, dan share ke teman-temannya. Dukung terus channel saya Lodi Afrizal. Oke, terima kasih yang udah subscribe. Semoga yang udah subscribe murahkan rezekinya, panjang umur, apa yang diinginkan tercapai ya, amin. Oke guys.